Karbi Anglong angkangpi along ingdeng 29 ZKYF katalon arong aje pen kejut. Biscuit kecho pen inut kithi lapen bang 30 atum keso se kachelang dam nang. Dikrut Sarpo aboha. Nanglitum anam jumhek pen chomesen chomesen ahan an long-ikji. Ladak nanglitum Karbi kitun kedang ateng pensi longpon-ikji. Kelongji ason amung lake Hanthu Mehek Kangmoi, Kalangdang, Hanserong ahan, Hipi kiphi chutney, Dungke karlu, Phak-ok ki-up, Phak-ok slice fry, Phak-ok kiphi, Phak-ok kimung, Lang-ok ki-up, Lang-ok fry, Vo-ok kimung, Vo-ok ahan lapen anparta VIP AC room longpon-ikji. Komane ahem jongsi birthday party, pangri pangdon amei lapen kaprek kaprek ajaimek along ta nangji pulote long-ikji. Aphrang pen kepathik-etji aphan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote longpon-ikji. Lapen ning chibi-ik tha, ajo kesangji avarsai setame ingdeng hini AC angdeng ingpupon-iklo. Dikrut Sarpo aboha adim lake Dongmukak, Karbi Anglong. Kardom, Karbi Anglong Live abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Aningkanvang ason thakthaksi penang lethot ta Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong District hini along ta ning karong pen ingdeng 29 Zonal Karbi Youth Festival apor ateng pen pamanponsi mesen lapen ingsamjin pen kedamtang Phre niphai 15 arni jutponlo. Karbi Cultural Society ahin pen patirpiponsi aningkanvang asonsi penang lethot ta Karbi Anglong arlo kedo long 26 ahavar along ta ingdeng 29 ZKYF pamanponlo. Lasonsi Karbi Anglong District ahempi mate Diphu Manja KSS Zone ahin pen Taralangso Karbi People's Hall alongsi pamanponlo. Lapen anparta Volongkom Aji, Denarong, Rasinja Akhlam, Bokajan Japralangso pen danglok penang an adim along pamanponlo. Amei nelitum kangni pen setame lo, dak Denarong kethe keding atum, bidi seri nangkepi atum pen chingvai chingsai pen ilitum dak non havar Nimso Rong Aje along ilitum lo kimo abang kenangsot. Halaso kachingvai ahut pen neli ning kangsam pen lapen kadokave tirikam amei phu abangphu ke latum aphan ta korte ingjir atum aphan setame lo, neli lamchak chipilo je, lalu klemvek nangpo. Laso klemvek pen amatsi nelitum chununlo. Lasi ilitum kopi pusi kechununlo, labang ilitum ning isivet apot. Karbi pulote ning isivet nangji, lapen jutang aphan pulote ning isivet nangji. Lasi keklem kedam ahut setame lo, penang aningkan, penang aningkan amat ilitum ning. Lasonsi West Karbi Anglong District ahempi Hamren rongsopi along pen pangchengponsi Rongkhang, Dongkamukam, Phelangpi along setame pamanponlo. Ingdeng 29 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ladak Hamren Dengja, Hamren Ambi Dengja, Patro Club along si non ongdung suri suri armo chingrumsi ladak kelun kekan kachepate, rinong chingdi pen kachenglok ladak kachepate. Lapen sotasi unit, KCS unit 30 an angbong pen pining abang 17 aphai an ladak kachepate pon dolo. Aphrang aphrang aningkan lake isi pudam ladak political party ahin ladak kapangrum thekthe lapen kapangri thekthe pen ajok kedamtang abangke lapu-an chingrum kachingrum-o thek lapu kali, pini kep 12, 11 ansi chingrum thekchot. Seta pining abangke botor bukan keme lapen sotasi la sorkar ahin pen setame art and culture mate la jutang. Setame bidi sore chopachol dunlo. Kiri kanan along tame kachera kachetu jongsi dodun nangji pulote neli kaike tame apor nangchipi doji. Bang pen bangso apor kachipi ke neli methang Karbi ajutang aphan kachinghon bangso symbol lo pusi neli puji. Pen bangso symbol madu asong japo tame, madu political party along le do tame. Bangso ahut KAAC CEM Tuliram Ronghang pen Karbi Anglong pen West Karbi Anglong District hini arat aphan isi ning karong abirta kevanpi abangke kevangji aningkan mate 2022 aningkan abaha abangke KAAC Art and Culture asaikam ahin pen ZKYF ahut ajonal tin aphan lakh 2 2 atangka piponpo pusi penang 2021 mate non hetjong kejutpon ingdeng 29 ZKYF katalonpon ahut CEM Ronghang pen pangdakpon. Lasi havar amei atum laso Karbi Riso Nimso Rong Aje laso katalonpon ningkan isek tangka poisa kadore ajoine pen keseksak. Lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council pen pini pangdakponlo, ye pining a-budget along, non nangkelekji a-budget along, election aphrang aphrang budget doji, laso a-budget along neli ahavar tin aphan Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan lakh 2 2 atangka Karbi Anglong Autonomous Council pen aponpo pusi pangdak. News report, Karbi Anglong Live. Chokihola Police Station angkang Koilamati ahavar Resak Hidi Arlongpira Sartokbi arong amekar Bida Terang lapen Santi Killingpi atum asopi adakvam kalitang Mahun Terangpi arta nerkep a-osopi biscuit kecho pen ajok apran dam nangjuilo. Kedamtang Phre niphai 13 arni Koilamati ahavar Resak Hidi Arlongpira Sartokbi arong along edon ahem monit kithi along kachetong arat atum sa biscuit kejun pen inut ningkan nerkep a-osopi apran kedam lapen bang thomkep sosi atum Bokajan CHC Hospital along se chelangdam nangkoklo. Kepachinipon ateng ke Koilamati Arlongpira Lekthehem arleng kithi nangkedun atum Santipur along pen kata biscuit kevan pen kecholong atum ansi bangso akesung chetongpon nang. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphanta neli ahin pen kardom pipejirlo, kardom. Non neli nangkehumri nangkok birta ke lahenlo. Kedamtang tarik, niphai 13 arni inut ladak Sartokbi arong amekar inut chevoi lo, labangso kechevoi arni nangkedun ahut biscuit, khasta biscuit pine vanlo. Labangso khasta biscuit kecho pen Mahun Terangpi pu alangli arta ningkan nerkep alangli ke labangso biscuit kecho pensi thidotlo. Lapen non amat Bokajan, Diphu Medical College lapen along along kaprek kaprek hospital alongsi kechelang bang ingkoi sose arat atum aning kevang apok keso keso ason nangpusi atum kan hospital alongsi langpondetlo. Bangso biscuit kecholong pen ajok apran kedam nangjui kalitang Sermahun Terangpi arta ningkan nerkep pusi pangthekpon. Bangso aphuthak abangke food poisoning lo. Lasi non amat ke nelitum keso atum an aphan selang ahem an ponbomlo pusi ningjepon. Neli chini ting lason lo lake food poisoning a-case lo. Konani pen pine biscuit vansi latum chosi amuluk menmen amatsi soluk, jadi food poisoning lo. Lasi ladak kithi nang ta inut lo. Lapen non hospitalize atum bang ingkoi lo, nerkep bak sose. Latum aphan konat hospital alongsi? Non alangtum ke Bokajan along do, bang ingkoi ne do, ke Diphu ta do, ako Dimapur along ta do. Ti do la keso angthek ason son lo lake? Ke apok aning si dam ada ko. Lapuson akesung kepho arat atum aphan local MAC Pabitra Rongpi seta Bokajan CHC Hospital along arhumri damsi kesodet atum aphan langdam pen dovai imu baganam, gari motor lapen akenangsot ason rap pajir dekang. MAC Rongpi asangho pen kaningjepon ateng ke bangso aphuthak konat abiscuit ma koso akor alongsi kaselam ma bangso aphuthak Civil SDO aphan pachiniponsi ketarlip asai dengpon tanglo pusi ningjepon. মানে, তাত মানুহ এক্সপায়াৰ হৈছিলে। তো এক্সপায়াৰ হওঁতে মানে, মানুহবিলাকে আহোঁতে বিস্কুট চিস্কুট লৈ যায় আৰু সেই বিস্কুটখিনি মানে তাতে খাই, প্ৰায় 2-3 ঘণ্টামানৰ পাছত মানে, ৰিয়েকশ্যন হ'ব ধৰিলে, পেট কামুৰিছে, কাৰোবাৰ পেট, পায়খানা হৈছে, বমি হৈছে, এনেকুৱা ধৰণৰ হৈছে। তাৰপাছতে এইটো আজি কালি আঠজন মানুহ ইয়াত হস্পিটেলত অনা হ'ল আৰু আজি আকৌ কালি ৰাতি আৰু আজি প্ৰায় 20জনমান মানুহ ইয়াত আহিছে। গতিকে এতিয়া মই চাইছোঁ, বাকী চব ঠিকে চলে। Non amat Bokajan CHC Hospital along bang 30 sose atum aphan selang ponbomlang. Anparta banghini abang keso ketan-o ajok Dimapur Hospital along an pon nangkok. Lapen ajahak atum aphan ke Diphu Medical College and Hospital alongsi selang ponbomlo pusi birta longdun. Koilamati pen Samson Ingti lapen Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phre niphai 14 arni bike pen e-rickshaw angbong kachetong ahut inut ariso apran kedam lapen e-rickshaw vek abang ahir ingtangrak pen areng ahu keso. India detpi arlo Durga Puja ning arong aje pen katalon ahut Howraghat along kedamtang Phre niphai 14 arni ajo porphai 10 malom ihum abike pen e-rickshaw angbong kachetong ahir kangtangrak ajok inut arta ningkan 26 Sumit Bodo pu abangphu apran dam nangjuilo. Kachetong ahut Sumit aphan tongsekot pen Howraghat se kelang ahem along an ponlo. Setame se kelang aphan kenangsot avarsai heihui kadure ajoine Sumit apran dam nangjuilo pusi apran kedam nangjui ahem asor atum akoi van. হৈছে? Accident মানে এইখিনি পানগাঁৱৰ ওচৰতে আছে। হয়। কাৰ, টমটম আৰু বাইক নেকি? টমটম আৰু বাইক, এতিয়া মই গাড়ীখনো দেখা নাই। হয়, হয়। টমটম আৰু বাইক এই হয়। আছে। আপোনাৰ ল'ৰাটো ঢুকাইছে মানে? হয়, হয়। কি নাম? সুমিত বাগলাৰী। সুমিত বাগলাৰী? সুমিত বাগলাৰী। অ, কিমান বয়স হ'ব? বয়স 26 ইয়াৰ্ছ। হয়। ৰানিং। এতিয়া ইয়াত অনাৰ লগে লগে ইয়াত তোমাৰ একোৱেই নাই। হয়। এতিয়া আপোনাৰ গেছ চেছ থাকিলেও মানে হয়। অক্সিজেন নাই, সেইবোৰ নাই। হয়। এতিয়া নোহোৱাৰ কাৰণে ল'ৰাটো গুচি গ'ল। হয়। থাকিলেতো কিজানি কিবা এটা হ'লহেঁতেন। হয়। এতিয়া কি ক'ব? হাওৰাঘাট। Halapu areng keso e-rickshaw vek bang aphan ta tongsekot pen Diphu Medical College an se kelang aphan ponlo pusi birta longdun. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Bokajan LA constituency angkang along nongnam kachethang abangphu mate Karbi Lammet Amei amaiphu Hidinath Rongpi aphan kedamtang Phre niphai 15 arni adap porphai 11 ra chitim apor ahut Karbi Aron Barim ateng pen me-an piponlo. Kedamtang Phre niphai 13 arni ilitum kadokave aphan mekkri meklang ning honduk nangbi tekangsi bangso apirthe pen nangke-o tekang Karbi Lammet Amei amaiphu Hidinath Rongpi aphan Phre niphai 15 arni alangli mahang kethekvek arong Hanjanglangso Sarlip Terang arong athiri alongsi Karbi Aron Barim ateng pen me-an piponlo. Me-an kipi arni Hanjanglangso ahavar rongber rongthak arat do-an lapen kethe keding donrap chini chethek do-an ta chetongdunsi thiri ponpe aphrang kalitang Hidinath Rongpi abang arpum Hanjanglangso IB pen Eastern Karbi Anglong College atikup pen puthot NH 39 an pajui pondet aphisi me-an piponlo. Jongpon me alangli apor pe pen kachevoijui ajok Karbi Anglong aphan isi katikuk ason nangmandetlo. Athe alangli kethek ason, kachini ason kacharlidun nangji do-olang. Laso ajok Karbi Anglong angkangpi ning oiruilo. Kadokave ning oi ning duk mekkri meklang ahut nelitum Karbi Anglong Live ahin pen tame ning dukdunlo. Lapen alangli karjong Chom Rongme arnam akengri kedodun long pameji aphan hirjume hangpilo. Kachevoi arni ahut pen Team Karbi Anglong, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, EMs, MACs lapen kaprek kaprek song akethe keding atum ta chetongdunsi me-an kipi arni setame EM Lunsing Teron, EM Prodip Rongpi, MAC Pabitra Rongpi, EM Barim Bidya Sing Rongpi lapen penang an manpeng kedo abangphu bangphi atum ta chetongdun rinti. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Golaghat District arlo Gasanibor Killing arong along kedo Krishna Killing alangli Hindi alamarjan Rashmi Rocket pu along kacheparjandun avarsai kachepalongdun. Pirthe adang along Bollywood film industry ta isi kethenei lamarjan kabonda adimlo. Bangso film industry along Karbi akhei atum ta pejo pejo pen dim aklong kachepalongdun atum dobom tanglo. Lason thakthaksi Krishna Killing sitame Bollywood lamarjan along adim aklong chepalongdun tanglo. Karlitang Phumen Killing pen Jinu Beypi atum asopo akibisik Krishna Killing alangli kapathu anat kethekser pen ajok pini film industry along setame dim aklong kachepalongdun ke Karbi akhei aphan isi mesen angtheklo. Alangli jasemet wrestling mate kachemarkot anatsi kapathudundun. Lapen kedamtang aningkan Guwahati along kapamanpon ingdeng kethom Khelo India along Golaghat district pensi chepatedunlo. Lapen football kapathu seta aning hangpik lapen thekser. Alangli pherangke aphan kachethan ateng ke neli jirpo Sunil Chinte phone nanglosi neli photo lapen kedo-an kenangsot ason amung nanghangsi Jharkhand Birsa Munda pathu aklam along lamarjan mohor kenep doji pusi nangthanlo. Lason thakthaksi inut Shreya Singh pu abangpi setame Mumbai pen kedamtang Matijong niphai 13 arni phone nanglosi Rashmi Rocket pu alamarjan along nangphan nang-ingvaipon-etlo. Lasi niphai 16 arni vang nangpo pusi nangthanlo pusi chethan. Alangliphan Rashmi Rocket pu alamarjan along ke alohi sarpo pu aman pen isi angdung kiti kapathu along kephapon pusi nangchethan. Alangli Khelo India along kachepatedun ahut kachemarkot along ingdeng pho anong-e chepalongdun puta chethansi kaprek lamarjan along ta army apindeng en pen army aron atang keklem kedam cheparjandunthu pusi chethanpon. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.